Izina banyita Pasikazi, nkaba mfite ubutumwa Uwiteka Imana yampaye kugira ngo ndabashikirize. Nukuri mbere yuko ndi bahereza ubwo butumwa ndabanza senge, dumize dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushima kuri Uwiteka iryo zina ryawe. Data, ndakweresa buno butumwa Kristo. Umuntu wari wese ari bugumvirize, ndakwingize Kristo umuhezagire. Ndagusabye Kristo ugende mwami ubwo butumwa mufashe. Data, ndabasabiye umwuka wera kugira ngo abashigikire maze abampezagirire. Ni mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Mwene data, ku izina banyita Pasikazi, nkuko nabwiye, reka ndababwire. Hari ukuntu Imana ikwemera isezerano, nukuri ugashakaho bizanyura ukabura. Hari Imana yemereye amamodoka ngo nzagwa modoka, ariko twebwe abana abantu, wewe mwana w'umuntu, ukiyumviraho iyo modoka izava. Nta mufuko ufite ikingoro kimwe, ariko ukiyumviraho bizava, nukuri ukabura. Wagenda kureba kuri banke ugasanga haragaragara. Dore Abraham, Uwiteka Imana Isirayeli amubwiye ko azaba se w'amahanga. Ntaho yarazi bizanyura, nta mwana yari afite, nta n'uyu. Maze Imana ibwira Sara akazabyara umwana w'umuhungu. Sara arabipinga bivanye n'imyaka yo yari afite. Kugezaho Sara abwira umugabo wiwe ngo agende kuryamana n'umukobwa abakorera. Sara agira ngo mbese uwo mwana azajya abyaranye n'uwo mukobwa ngo niwe Imana ishatse kuvuga. Ariko hari ukuntu Imana yari yamubwiye ko azabyara umwana w'umuhungu. Yarashaje kandi yamuvyashaje, ariko Imana yarabishikanye. Haleluya. Mwene data, ico Imana yakwemereye, harabo Imana yavuze ati nzaguhiki, nzakugira uku, nukuri ntuve ku isezerano. Kuko Yesu Kristo, Uwiteka Imana Isirayeli yaciye inzira ahatari inzira. Yakubwiye ati nzaguhiki, izakiguha niko biri. Reka dusome Itangiriro 25, ndahera igice 25, ndahera ku murongo 22, ndagenda simba imirongo. Haleluya. Reka ntangire nsome. Yesu nashimwe cyane. Nuko abana bari mu nda yiwe batangura kunyinyana, ku buryo avuga ati nimba uku ariko biri none mbereyeho iki. Aja gusiguza Yehova. Haleluya. Uyu ni Rebeka, umugore wa Isahaki. Uwo Rebeka ntago yabyara, yari ngumba. Maze Isahaki agenda gusenga. Amaze gusenga, Uwiteka aramufungurira igitereko, maze amukubita inda y'abana babiri. Abo bana babiri baca batangira kuze bakubitana. Mbese abana bari mu nda ya Rebeka barakubitana, baragwana mu nda. Hageraho Rebeka agenda kubaza Imana ngo mbese ngo mbereye hiki. Reka nsome ku murongo wa 23. Yehova amubwira rero ati hari amahanga abiri mu nda yawe, kandi amahanga abiri avuye imbere muri wewe azotandukana. Ihanga rimwe rizokomera kuruta iryo rindi hanga, kandi bukuru azokorera butoyi. Haleluya. Uwiteka Imana yabwiye Rebeka ko afite amahanga abiri mu nda yiwe. Amahanga abiri, nawe wumve. Ese we wabyumva gute mwene data?
kuba ufite inda. Imana ikavuga ati ngo ufite amahanga abiri. Amahanga abiri ni wewe ubafite mu nda, uri nyina wabo na se wabo arahari, ariko Uwiteka avuga ati ngo amahanga abiri. Umva, nukuri sinzi ukuntu nabivuga, nawe ari wowe umuntu avuga ati ngo ufite amahanga abiri, bizagenda gute, bizanyura he kugira ngo inda ufite y'amahasa habemwo amahanga, ihanga rimwe, ihanga abiri, amahanga abiri. Haleluya. Noneho Imana ikisezeranira Rebeka ko ngo rikuru rizakorera ritoya. Haleluya. None bizanyura hehe kugira ngo rikuru rikorere ritoya? Haleluya. Mwene data, Imana niyaguha isezerano umenya ko hari inzira izanyuramo. Iri ni isezerano Imana yahaye Rebeka ko mukuru azakwera mutoya. Reka mbandanye soma. Amaherezo iminsi yiwe yo kwibaruka irakwira, kandi mu nda yiwe hari amahasa, maze uwa mbere arasohoka atukura hose nk'impuzu y'ibango y'ubwoya, nuko bamwita Esawu. Inyuma y'ibyo nyene inyuma y'ibyo mwene wabo arasohoka, kandi ukuboko kwiwe kwari gufashe igitsinsiri ca Esawu, nuko amwita Yakobo. Kandi Izahaki yari afise imyaka 60 igihe Rebeka yabibaruka. Amina. Dore Uwiteka mbese yatanze ikimenyetso. Ico ni ikimenyetso cyerekana ko Bibiliya yavuze ngo umukuru azakwera mutoya. Bamaze kuvuka, Esawu amaze gusohoka, Yakobo acasohoka aza afashe igitsinsiri ca mukuru we. Kandi n'ikindi murazi ko abana bagwana mu nda, kumbe yari amahanga abiri. Ngo amahanga, tuzi ko amahasa n'amahanga biratandukanye. Amahanga abiri kandi harimwo n'amahasa. Amahasa yari amahasa, ariko akabamwe amahanga abiri mwayo mahasa. None bizashoboka gute? Ngo kandi ngo mukuru azakwera mutoya. Bizashoboka gute ko mukuru akwera mutoya? Imana ikitanga ikimenyetso. Mutoya ciyavuka afashe igitsinsiri ca mukuru we. Haleluya. Yesu nahabwa icyubahiro cyane. Mwene data, Yesu yavuze ati nza, aho kajambo kanza nukagumeho, kuko Uwiteka Imana ya Isirayeli iyo yemereye umuntu ntiyihindura. Ari Imana yavuze azabigukorera. Reka nsome ku murongo wa 30. Nuko Esawu abwira Yakobo ati ndakwinginze nyarutsa umpe utwomira kuri ibyo bitukura, ibyo nyene bitukura, kuko ndushe. Nico catumye yitwa Edomu. Haleluya. Dore Esawu yari afite inzara. Esawu yari umuhigi. Yakobo nawe akaba yarateka, yakunda guteka, kandi akaba yakunda kuboha amahema. Mwabo bana babiri, abavyeyi babo buri muntu yari afite umwana akunda.
Rebeka yakunda Yakobo, Isahaki agakunda Esawu. Mbese buri mwana afite umuvya mukunda. Haleluya. Haragera igihe Esawu asonza, amaze gusonza asanga Yakobo ari karateka. Haleluya. Aragenda amuga ngo namuhe ibyo bitukura. Ibyo bitukura ntago babyanditse hano ngo atubwire ngo nibiki, ariko turabanda yadusoma ngo namuhe ibyo bitukura ngo kugira ngo arye kubera shonje. Reka nsome ku murongo wa 31. Yakobo nawe avuga ati banza ungurishe ko uburenganzira bwawe bw'imfura. Yakobo, murumva cya kindi Imana jambo Imana yavuze. Yakobo yavutse afite igitsinzi cya mukuru we, ubu kandi yagumya amurusha ubwenge. Ngo banza ngurisheho uburenganzira bwawe bw'imfura. Haleluya. Mbese Yakobo yashaka Esawu amugurisheho uburenganzira bwiwe bw'imfura, amugurisheho ubukuru. Byumvikane ko Yakobo ashaka kuba mbese gutegeka Esawu nk'abijya Imana yavuze. Haleluya. Kugira ngo amuhindya ibitukura. Ibyo bitukura nibyo biriko biratuma Esawu yigaya, akigaya, akanga mbese ubufura bwiwe, ubutware bwiwe kubera inzara mwene data. Ariko ni kugira ngo Uwiteka iryo jambo yavuga rishike. Haleluya. Kandi ni kugira ngo Uwiteka ryasezerano yasezeraniye Abrahamu ngo azaba se w'amahanga, kugira ngo bishike. Haleluya. Reka some ku murongo wa 32. Esawu nawe abandanya ati ehe karabaye ngira mpfe, none uburenganzira bw'imfura bumariye iki? Esawu byari bikunze ko kubera inzara agira apfe, ko uburenganzira bwiwe ataco bumaze. Uburenganzira bwiwe abonye ko ataco bumaze kubera inzara. Haleluya. Rya jambo Uwiteka yabwira Rebeka biriko biregereza. Mwene data, Imana yakwemereye ikintu kinini ngo izaguha inzu. Wewe ntago ubuzayikura, ego ntaco ufite, ariko Imana irafite inzira izanyuramwo kugira ngo ishikane ico kintu yakwemereye. Haleluya. Wewe nubandanye urindiriye mwisezana Imana yagusezaniye, ntuzurivemwo. Ntuzuvuge ngo mbese izabicisha, ni Imana irihagije. Erega ni intunzi, ntago ari nkene, namba ntatoya si nkene. Ikweme ati nzaguha inzu cye, nzahugura imodoka mu gihe atakiwe na kimwe uzaba ufite, n'igikwashu atacu ufite, n'urushinga atacu ufite. Imana yonyine irazi aho izakura. Haleluya. Reka mbandanye nsoma. Maze Yakobo yongera ko ati banza undahire. Nuko aramurahira kandi agurisha kuri Yakobo uburenganzira bwiwe bw'imfura. Yakobo ntiyaba yakimuha indya, yavuga ati banza urahire, amuramurahiza ko amugurishije imfura, uburenganzira bwe bw'imfura. Yakobo yamusumbije ubwenge, yasumbije ubwenge Esawu. Ariko nubu ndagaruka, ni kugira ngo Uwiteka rya jambo yavuga bwira nyina ngo mukuru azakora mutoya,
kugira ngo rishike. Haleluya. Ndashima Imana cyane kuko Uwiteka avuze ati nzakugira ubukwe izabukora ugumye wihangana. Ivuze ati nzaguha umwana umaze imyaka myinshi utabyara ufite umwe. Ikavuga ati nzaguha abana. Dore izabikora weguma mu isezerano. Haleluya. Reka nsome ku murongo wa 34. Yakobo araheza aha Esawu umukate n'isupu y'inkore. Uno nawe atangura kurya no kunywa maze arahaguruka arigira. Uko niko Esawu yasuzuguye uburenganzira bwiwe bw'imfura. Yabugurishije isupu n'inkore. Mwene data, isupu n'inkore nibyo Esawu yagurishije uburenganzira bwiwe, imfura, ubutware bwiwe kuri Yakobo. Yakobo yamurushije ubwenge. Indya mwene data, indya zituma Esawu umva ubukuru bwiwe bushira hasi kubera indya, yigaya ngo ntaco bumumariye. Mwene wabo nawe ugira ngo amenye neza ko yabumuhaye, aramurahiza kugira ngo amuhirye. Aramurahiza koko kugira ngo amenye ko yabumuhaye, aramurahiza. Yarabwanze. Amaze kubwanga Yakobo arabwitorera biciye kunda. Kunda mwene data, kunda. Esawu yarashonje cyane, abona ko kuguza ubufura bwiwe karibo bwatuma aronka indya. Araheba ubufura bwiwe abuhereza Yakobo. Haleluya. Araheba ubufura bwiwe abuhereza Yakobo. Rero kubica gihe kubera ko yigaye, Yakobo byumvikane ko yaciye ategeka mukuru we. Bimwe Uwiteka abwira Rebeka ngo mutoya azategeka mukuru, mukuru azakwera mutoya. Biriko biratangira. Byasezerano Uwiteka asezaniye Rebeka ko mukuru azakwera mutoya, biriko biratangira. Ibi byose ni ibimenyetso Uwiteka yari karerekana kugira ngo azashike kuri ca kintu yemereye Abraham, kandi kugira ngo azashike kuri ca kintu yemera Rebeka. Haleluya. Reka nsome Itangiriro 27 ku murongo wa 28 ndabandanya. Haleluya. Ntangire ngo Imana y'ukuri iguhe urume rwo mu majuru n'ivu rimera ry'isi n'intete nyinshi be n'umuvinyu mushasha. Haleluya. Ibisata by'abantu nibigukorere n'imiryango y'amahanga ikunamire. Nucike shebuja wa bene wanyu, abana ba nyoko wawe bakunamire. Uwo mu bakuvuma wese avumwe, uwo mu baguhezagira wese nawe ahezagirwe. Haleluya. Dore bananye mvuga Yakobo na Esawu. Esawu yari umuhigi. Uyu n'umuhezagiro.
mbese Isahaki ariko arahezagira Yakobo. Byagenze gute rero? Isahaki yabwiye Esawu ngo ntago nzigiye nzapfira, ngo genda ushakire indya kugira ngo ndaguhezagire. Mbese se we yashaka uwahezagira, akaba yarabwiye Esawu indya ashaka kurya. Nyina wiwe ko yari umukunzi wa Yakobo arabyumva, aragenda yirukanga abwira Yakobo ati mwana wanjye Yakobo, ati numvishe so wawe ashaka guhezagira Esawu. Ati rero yavuze ibyo ashaka kurya, aramubwira. Esawu yacagenda mu ishamba guhiga, maze nyina wa Yakobo ko yakunda Yakobo amubwira ati ngo genda unzanire ihene zibiri ndazibage, ndaziteke nka kuriya so wakeneye. Mwana wanjye ni wowe ubitwara kugira ngo uhezagirwe, kugira ngo nk'umuhezagiro. Ati mama, Esawu afite ubwoya. Ati nge nta bwoya mfite. Ati ne biragenda gute? Nyina amubwira ati ndakwambika urusato rw'ihene ndarugushe ku mubiri. Nimwumva ukuntu rya jambo Uwiteka yavuga ariko irasohora. Haleluya. Maze nyina warateka, amaze guteka arahisha, abiteka nka kuriya nyene mbese ise yabishaka. Maze abwira Yakobo ati nubitware. Amaze kubitwara ati ati ndi hano. Nibiki yaramushiriye zandya. Byagenze gute? Ise wiwe yaramukorakoye, yumva ni Esawu. Ati ndumva umubiri ni Esawu atari kishwi ni rya Yakobo. Maze ntuzenye Yakobo abwira se ngo ni Esawu. Ise nta kundi yari kubigenza kuko niwe yaramaze kuzana izo ndya, kandi arazifata arazirya arazakya yumva zitetse nka kurya abishaka, yumva ni kakanyama yavuga. Niho rero yaciye amubwira aya magambo yo kumuhezagira ngo Imana y'ukuri iguhe urume rwo mu majuru n'ivurire rimera ry'isi. Uwo n'umuhezagiro Isahaki ariko araha Yakobo. Haleluya. N'intete nyinshi be n'umuvinyu mushasha. Ibisate by'abantu nibigukorere, n'imiryango y'amahanga ikunamire. Nucike shebuja wa bene wanyu. Haleluya. Urumva hano avuga ati ngo nucike shebuja wa bene wanyu. Nanuzenye niwe Esawu, kuko Yakobo yaciye acika shebuja wa Esawu. Haleluya. Dore ise we yaramaze gushira Esawu mbese mu maboko ya Yakobo n'umuhezagiro. Haleluya. Dore abana ba nyoko wanyu bakunamire, uwo mubakuvuma wese avumwe, uwo mubaguhezagira wese nawe ahezagirwe. Haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana. Rya jambo Imana yabwira Rebeka ryasoreye ahangaha. Reka ngume soma ku murongo wa 30. Nuko Isahaki akirangiza guhezagira Yakobo, egome Yakobo
akimara gusohoka avuye mu maso ya Izahaki se wiwe, Esawu mwene wabo aragaruka avuye guhiga. Haleluya. Dore Izahaki amaze guhezagira Yakobo, Esawu nawe yaciye ashika. Yashitse abaza umuhezagiro. Ise wiwe ntiyaronse uwamuha, kubera ko yari amaze kumusha mu maboko ya mutoya wiwe ari we Yakobo. Rya jambo Uwiteka avuga ati ngo umukuru azakwera mutoya, ryashikiye aho ngaho. Kandi rya jambo yabwira Abraham ngo azaba se w'amahanga ryayitangiriye aho ngaho, kubera ko umwe Imana yavuga yaramuronse kugira ngo atangirire rwa rugendo rwo kuba se w'amahanga kuri Abraham byari bitangiye. Haleluya. Yakobo Imana iramuhindura izina yitwa Israeli. Israeli acabyara abana benshi, abana bibo barabyara abana babuzukuru, barabyara abuzukuruza, abuzukuru barabyara. Kandi mu muryango wa Yakobo niho hagiye haguma havukamwo abakozi b'Imana. Haleluya. Rya jambo Imana abwira Abrahamu riba rirashitse, na rya jambo Imana abwira Rebeka ngo umukuru azakwera muto riba rirashitse. Kandi na rya jambo yamubwira ati ngo mu nda harimwe amahanga abiri bica birashika, kuko Yakobo yaciye yitwa Israeli, Esawu yacaja mu kindi gihugu aba irindi hanga nyine. Haleluya. Uko niko vyagenze mwene data. Ndakubwire, Imana icakwemereye cyose ntugifate minenegwe. Ntuvuye ngo mbese ngo kugira ngo ibimpereze bizaca hehe, kuko yo yifite inzira zirenga 1000. Haleluya. Sara yari ngumba, we yari ikengera ngo ntashobora kuvyara, ngo mbese nabyara gute kandi umukecuru, ariko yarabyaye. Abraham yabwiwe ko azaba se w'abahanga. Bese ni nka sekuruza, ni sekuruza se w'amahanga, ariko arabura uko yaba se w'amahanga ko nta mwana yari afite. Sara yagira ngo wenga azabyana n'abandi, uwo azabyera mu gahinga ari we azaba ari we wa mwana Imana izaba yavuze. Ntago ariko byagenze. Dore Imana avuga tuzabyara umwana w'umuhungu uzamwita Izahaki. Niko Imana yabwiye Abraham ngo uzamwita Izahaki. Birabacanga, uwo mwana azavuka ryari? Bizagenda gute kugira ngo uwo mwana avuke ko dushaje? Ariko rya jambo Imana yavuze yararibitse, iraririnda, birashika. Sara arabyara umwana. Ewe Sara, we uri kuranyumviriza, Sara umaze igihe utabyara, Sara umaze imyaka myinshi utabyara, namba ico wavuganye n'Uwiteka kuzabyara, bitinde bitebuke izaguhereza, kuko Uwiteka ararinda ijambo yavuze. Yewe mwene data we wicaranye ijambo Imana yakuvuzeho ngo izaguhibi, nukuri izabiguha. Ntugire ikibazo, ntuve ku Mana ngo ucike intege,
dore Uwiteka ari mu ruhande rwawe kandi iryo jambo yavuze azarisohora. Ni Imana itigera yivuguruza. Iyo kwemera ati nzaguha nyine. Harabo yemereye amamodoka atakintu kimwe afite, harabo yemereye amazu atanakazi bafite. Mwene data nibuze Imana ati nza guha inzu, wicara uziko ifite inzira. We ntuze yumvire ngo mbese ngo bizanyura he, kuko Uwiteka Imana Isirayeli afite inzira zirenga 1000 azanyuramo, azaguhereza ibyo yakwemereye. Nimba umaze igihugu avuga ati wicanye isezerano ivuga ngo nzagukiza, umwanya wari wo wose Imana izagukiza. Dore ntinaniwe kuko yarakwemereye ngo ako kanza ugenda ukabike muri ntibate. Mbese ukubahe kanza, kuko Imana ivugira muri nzaguha iki, nzakugira ubukwe, nzakurondera akazi. Hari abantu bica atabuzi bafite, hivuga ati nzaguha akazi, ati mbese ngewe bizagenda gute ko ntazi gusoma no kwandika, ati kandi nzaguha akazi keza ko mu office, ati mbese bizagenda gute ko ntizi. Uwiteka arazi uko azabigira. Ati uzamvugira uzaba umukozi w'Imana, ati mbese ngiye ko ntazi gusoma na Bibiliya, ati ngiye nta Bibiliya nzi gusoma, ngiye nzavugira Imana gute? Irafite inzira izanyuramo mwene data. Kwavuze ati iyo azayishikana. Haleluya. Hari abantu atandye bafite, nta myenda bafite. Imana ikavuga ati nzaguha imyenda yo kwambara. Nturebe ngo urasabiriza hanze, kuko inzira z'Uwiteka zirenga 1000. Uwiteka yaciye inzira hatagira inzira, nawe izaca inzira kugira ngo uronke imyenda wambara, kugira ngo uronke ibyo urya. Yavuga ati nzakugaba, nzaguhindya, izabiguheza kuko irafite inzira izanyuramwo udashobora kubona. Ni Imana imwe yaremye ijuru n'isi. Iyivuze ati nzakugira neza, izabikora. Ngo nzakugarurira uyu, ngo nzakugaruye, ngo nzaguha ibi. Iyo iyikoreraho. Gusa icukwiye gukora ni wihanganire isezerano wahawe kugeza igihe Imana izarishikanira. None kugira ngo Yakobo aronke umuhezagiro haciye imyaka ingahe? Ntibabanje gukura, babanje kuvuga ngo ryarindi Imana avuze rigere rishike. Eze Abrahamu yaronse umwana amaze imyaka ingahe? Dore yaronse umwana amaze gusaza, na Sara amaze gusaza, arabakecu abasaza, ariko Imana ashikana ibyo yabemereye. Haleluya. Yesu nabahezagire mwene data. Wewe nugume kuco wavuganye n'Imana. Ntihazagira umuntu wo hanze aza kukubwira ngo bino ntuze wumvirize namba natoye. Imana yaravuganye nawe. Ntago ndikunda kubesha mwene data. Izabikora. Kuko hari amasezerano yansezaniye yarashikanye. Hariho n'ayandi ndindiriye yasezaniye. Ndindiriye sinzi imyaka, sinzi igihe, ariko nizera ko Uwiteka Imana Isirayeli izashikana isezerano yansezaniye. Haleluya. Mwene data uri hose, nukuri buno butumwa bugufashe. Wicare mu Mana ufite isezerano, wizere. Ndarangirije ngaha. Uwiteka Imana Isirayeli abahezagire.
reka ndangize shima dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushima ku ijambo duhaye Uwiteka. Ndakwinginze Kristo, umuntu ari wese ari buryumvize rimufashe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amena. Yesu abahezagire cyane kandi abongereza imigisha myinshi cyane, kandi abahe iherezo ryiza.